¿Yes fan de Stardew Valley y de la maxia? Pues el vídeo de güei va molate. Güei vengo falate de Sun Haven, un simulador de granxa con un toque de RPG máxicu. Nesti xuegu vas poder cultivar, pescar y criar animales mientres esplores cuartones llenos de peligros y secretos. Amás, puedes personalizar la to granxa y hasta xugar en cooperativu con collacies. Ta disponible pa PC y pa Nintendo Switch. Y ye el xuegu perfectu pa quien busque una esperiencia relaxante, pero tamién emocionante. ¿Anímeste a probalo?